Jak ci sam być prawy? Albo hotelowe wobiki. Już dawno ślęczą, jak ci sam być prawym i porządnym. Kiedy są miarkuja i że idzie coś ich habnąć, pichnąć i żaden tego nie przyfiluje. Na isto, nie pierwszy to już rósł we moim żywobyciu próbował jak na łączność moich ci tam wywczasów we gorkich krajach pichnąć coś ich ze hotelu. No, nie róbcie sam ludzie takich głupi fresy. Moga się z każdym wetnąć i że wy wszystkie tyż to już kajsik i kejsik robiliście. Co tam śleciało do tasi? Przybory toaletowe, badymantel, a można i lampa z lampą szyrmem. Kugelschreiberami albo pisokoma hotelowymi na papierze filmowym hoteli mógłbych 500 razy przepisać na ten przykład Stary Testament. Jednakowoż ostatnio chciałem ci chabnąć takiego modernego drinka, sznapsa ze przydowkuma. Nie byda się wymawiać, bo hotel nikiej ta biblijno szlanga wodził mnie na pokuszenie pod postacią uczciwego baru. Honesty bar, we dymbiannej łokładzinie. Czemu stramskie hotele eksperymentują na ten szimel za naszymi Filipami? Po jakiemu nie mogę tam stać jeden istny wesztram weźcie szykujący ci te opitki ze prawego baru, ani skorzy kasirujący nos na szkandaliczny bytrak, tak to ci kiedyś bywało. Zizdym przeca, kiedy ganz einfach i do teroska fajniście kajniekaj funguje. Ale nie. Teroski, te moderne gasthausy muszą pokazować i że nam wszystkim bezuchantom fest dufają. Są my przeca ludzi kulturalnymi, wymagającymi, ale i uprzejmymi moreśniami bezuchantoma. I że zachowujemy się zawdy jak przynależy i zapiszemy we srogim hefcie, we takim buchu, co też ci to my w tym hotelu wysłepali, bali kiejsi i żaden tego nie sprawdzą. Toż to przeca jakieś ich fouglowanie, nie? Nic ci przeca tak nie pobudzą naszego wnętrznego złodzieja pichoca, jak ten hotelowy bar bez obsługi, bez bedilungu. To gnał tak, jakby wczepurzyć tusto fetowno łowiecka do klotki głodnego lejwa i powiedzieć mu eseszykowi, ty, ale być ty naistno moreśny. A jednakowoż blank tak, jak w przypadku kastli na Zeitungi, ze taką szporkastą, to się mianowało Newspapier Honesty Box na banchowach kajsich w naszej gryfnej Europie. U nas też ci kajnikaj bajstlowali to tela, co stykło 2 dni, co by te kastle byli już kajsich w Eisenhandlu i śród abladze. Właściciel hotelu bierze nasze srogie ryzyko i oczekiwa, co nam tak pochlebi, te jego spuszczanie się na nos i że wynadgrodzimy go tym super honorowym zachowaniem i znajdziemy się moreśnymi. I to ci jest fest dziwoczne, bo przeca wszystko insze. Krom tej gorzoły we izbowym kilszranku, wszystko, od lecy jakich ci tam obrosków na ścianie, po to ni kochler i fachowy trokner do wosu, jest ci na fest przyprzągnięte, przychycone. Nie jest to ci bez przyczyny. Podług roztomajtego rugowaniu hotelowe goście, wszystkie te międzynarodowe frice są po jednakich pieniądzach werte zaufaniu, spuszczeniu się na tyle są werte, co te ci kleptomany i insze złodzieje. Każda rzecz ruchomo nadało się na pamiątka ze wywczasu we gorkich dziedzinach. Jakiś Aschenbecher, Zegowece, rolka szajspapieru, lacie i co tam jest sedzie noś w tym hotelu. Ludzie, w którym by się ani nie śnił chab we sklepie, we jakiś ich tam sztrich czują i że muszą to zrobić razinku we hotelu, we grypnym latowym gasthausie. Pisał ci mi jeden kiedyś kamrat i że we Melbourne chycili ci jednego istnego, który ugibał się pod wogą 2 podstrowanych skórą zeszli, ze którymi wylazował ze tego hotelu. Zapytany, co tyś ci to wyrobią, odpowiedział ganz einfach. I że bierze się je do domu i tela. A mnie się zamteroski wspomniała moja pierwsza rajda na wywczasy do Rumunii. Było to rok po naszym wesielu, jak wykludziliśmy się ze moją Elzą do takiej miejscowości Mangalia.
z nami do kupy, a jechali my bez 40 godzin w cugim i na łączo z tej rajzy szło się mocka wszystkiego o wszystkich dowiedzieć, rajzowało też z nami mocka handliży, którzy tam smycili roztomajte mazidła, wiecie, krem Nivea, witamina B, wyrfle do Bimssteinów. Kiedyś ci przyszło nam kludzić się nazo, do handliże całki swój towar z cyganów skalili, za 3 babami pogzuli 2, ze niemiecka mieniąc kamer zofy, te ichnie i zdepne dziochy, które tam bedinowali. Poczli wrzeszczeć i że te 3 nasze polskie anglibery, mamzele, takie ci tam szlajer ojle zachachmęcili, pichli, ze ich izbów 2 albo 3 badytuchy. Po srogim larmie pokazało się, co to była prawda. Albo inszy fal. Jechaliśmy ze Elzą z Wiednia bez Klagenfurt do Italii. Tamci w tym Klagenfurcie zrobili mi taką cygaret pauzę, a wszystkie drap pofertali do najbliższego hajzlika. Znodlimy taki przy Landhausie między Alterplatz i Heiligengeistplatz. Za ten hajzlik trzeba było zabulić 10 ichnych tęczów ceskich, grosze, one tam grosze mieli we Wiedniu, ale znodli się mądroki, z których jeden wciep do kasli ten klepok, a rest wlajzowała za rają. Tela co nie szło, ale zabrzyci za każdym dźwierzy. Mało rzec, a wiele uciechy dla każdego. No ale to było dawno i nieprawda, a i teroski tam już też jest pewnikiem blank inakszy. Eźli, dyć tuż nie są łone, tam w tych hotelach fuglowate i blank nie richtig, spuszczając się na nos, ze tą jej niewachowaną gorzołą. To prawda i że do jakiegoś tam momentu te domniemanie naszej prawości jeszcze funguje. Jednakowoż moi podszukowani i badani, sporządzone tak poprawcie na moich własnych sznapskamratach, pokazują, co już po drugim sznapsie, co wiek, po uczciwym drinku, a sznapsie tak grubnucnym, bo samych się go naloli we tego izbetnego kilszranku. Te granice naszej moralności robią się blanknie ostre i postanowiomy, i że skoro te szelne dupki obraubowali nos na kupa euro do wnimarków albo dolarów za te ich nieroztomajte pistaszki, erdnuskerny albo insze kejse ze minibaru, to ze naszego względu one są mną winowate, tako ci srogo ichnio kwawo Maryśka, Bloody Mary. Bez to też można tajemniczo stracili się większością te gryfne cajtungowe sportkastle, co ich takie widział i w Londynie, i w Heidelbergu, i na tym Franz Józef Bahnhof we Wiedniu. Żol, bo przeca ludzie już chcą się zachowywać porządnie. Jeden mądrok psycholog, Richard Wiesemann, wyfaflo, a było to w takim cajtungu Times, i że podciepnął ci bukiesik na ulicach Edynburga 240 briftasiów, ze których net poła zostało bezmać odesłano do właścicieli. No i więcej sfrocali takich portomeli, kajci byli driny fotografie szykownych dziecek. Szumnie. I no co do żadnego śnich ten cołki Wiesemann nie wraził pieniędzy. Trwoża się, że kiejby tak zrobił, sposanie badania mogłoby być blank insze i nie napowaliby się, że taką wiarą w ludzkość. A kajsik w dalekiej Indonezji we wszystkich szulach i urzędach łozewżyli setkoma uczciwe kafeje, co by wyrobiać u młodych ludzi taki zwyk prawości i porządności. Szło ci im o blank nie najgorzej, wszystko fungowało i żadnego szkodlarza albo studenta nie chycili na szpindlu i oszukaństwie. Ale ze przykrością stwierdzono, co bez płacenia brał roztomajte forszpajzy maszczyty jedni taki dyrektor szkoły. Jak idzie ujeździć, ludzie ganz einfach nie postępują, a że tak porządnie, kim się wydało, co ich żaden nie widzi. Srogie naukowce orzekli, iż kiejby tak przyklejbować nad tą cajtungową szporkastlą taką fotografię pory gryfnych ślepiów, ludzie by 3 razy do tych zamek biksów ciepowali. Kajsik wyczytał i taki fal. Rychtowało się w jesieni Wayne'a Rooneya, to taki futbalok ze Manchesteru United.
ten Łeń i jego lipsta Kolin ogłosili skorzy już, co blank nie chcą od żadnego wieselnika Gyszynków, a miastego te proszą wszystkich gości jej imprezy wartej 5 milionów angielskich funtów, o przekazanie darków do takiego dzieckowego lazaretu Clare House. No i zgodnicie, wiele spośród 64 chopa sutło groszem, ciepło pieniędzmi. Całkę 4 ludzi, a na liście tych napytanych bezuchantów byli same futbalorzy milionery. No, endlich wiele też ludzi, którzy depcą na pogrzeb, boczyło prośbie, co by nie przykludzać ze kwiatków, ale blank przypomino już zaś o drugiej prośbie, co by dać coś ich na inszy cel, na jakiś dobroczynny. No i u nas jeszcze na tak fest młody na to nie ma. W tym hotelowym i bestnym barku bez oka mrzyk czułek szpana, wiecie, ale zarożki ślecieli sobie wszystkie wątpliwości. Eli w tej ze obsługi nie będzie musiał za mnie zabulić ze swojego gehaltu, za to, co tam ze moją starą wysłepą. Jeśli nie odbije się to na moim życiu wiecznym, przeca każdy chce nos pójść do nieba, chociaż w to nie wierzy, prawda? A tak, gadając po naprawie, główne moje zmartwienie sprowadzało się do tego. Eli mnie przycapną, albo nie. Uda się cytnąć, albo mnie hecą na cygaństwie. I na ostatek, to akurat nie zmusiło mnie, co by się wrócić nazad i rychtycznie, genau wypełnić heft, w którym wpisowało się wszystko, co człowiek bez te 2 tygodnie wysłepał. Żadne ci tam wymarkowanie sprawki, żadne poczucie uczciwości, jak to Poloki gadają, i na strogach bojączka przed blamującą sytuacją. Miarkuja, że to jest festelnie żałosne, ja wiem. Wszystkie wy, zażarte hotelowe langfingery i złodzieje, proszę, festelnie proszę, wyboczą mi łoni. Osprawiał Eugen z Pioku.